Medo gbe na nɔviŋutsu kple nɔvinyɔnu. Miawoe zɔ le miaƒe gaƒoƒo ya me yi ke woyɔna be koklobatɔ kuku. Gaƒoƒo ya ye Mawu tsɔ na mí be míate ŋu akaka nyanyui gbeƒãɖeɖe. Mí míanɔ míaɖo kpe ɖe Biblia dzi, míaɖo to Mawu. Míeda akpe na mi ɖe miaƒe lɔlɔ̃ ku ɖe nyateƒea ŋuti, ɖe miaƒe anyinɔnɔ ŋuti. Mi míama nya ɖe kpukpui ɖewo, kpukpui ɖewo yi ke gɔme womeɖe nyuie le hanoƒe aɖewo me o. Míaƒo nu tsɔ ku ɖe nyata nyata yi ke womemana le hanoƒe geɖewo me o. Le ha le nyata ma pastɔ ɖewo pastɔ ɖewo yi ke nye pastɔ yi ke wobe tamesusu menyo o la be yease a na be ahe mɔ na kristotɔwo be womaƒo nu ne ado to nyateƒe na dziɖulawo o. Nye be dziɖulawo. Romatɔwo ƒe agbalẽ tame wuietɔ̃. Ame sia ame nabɔbɔ eɖokui na dziɖuɖu siwo ŋusẽ li na, elabena dziɖuɖua ɖeke meli o negbe esi tso Mawu gbɔ ko. Ke dziɖuɖu si siwo li na Mawu ɖo wo anyi. Eya ta ame si ke dze aglã ɖe dziɖuɖu ŋuti la, etsia tre ɖe Mawu ƒe nuɖoanyi ŋuti. Ke ame, ame siawo dze aglã la, wokpɔa woƒe ʋɔnudɔdrɔ̃. Elabena dziɖuɖuawo menye ŋɔdzi na nuwɔna nyui o, nuwɔna nyuiwo o. Ke na vɔ̃ɖiawo boŋ. Ke ɖe melɔ̃ be nàvɔ̃ dziɖuɖu, melɔ̃ be nàvɔ̃ dziɖuɖu la o mahã? Ekema wɔ nu nyui eye àkpɔ kafukafu tso egbɔ, elabena Mawu ƒe subɔla wònye le wò nyonyo ŋuti. Ke ne èwɔ nu vɔ̃ɖi la, ŋɔ nadzi wo, elabena mele yi la ɖe asi dzodzro o, elabena Mawu ƒe subɔla kple ame si tsɔa dziku bla hlɔ̃ ame si le nu vɔ̃ɖi wɔm la wònye. Eya ta ehiã be míabɔbɔ mía ɖokui menye dzikudodo ta ɖeɖeko o hafi le dzitsinya ŋuti hã boŋ. Esia ŋuti míedzɔa nu ɖo hã, elabena Mawu ƒe dɔtsɔlawo wonye, ame siwo nɔ nenem nu sia wɔwɔ dzi. Eya ta azɔ la, mitu fe na ame si ame sia ame ame sia ame ale si dze. Ame si tɔ nye nudzɔdzɔ la Midzɔ nu nɛ. Ame si tɔ nye adzɔnana la, mina dzɔe. Ame si dze vɔvɔ̃ la, mivɔ̃e. Ame si dze bubu la, mibui. Míanɔ kpukpuia, míato nuwo me le kpukpuia me. Le fi ya míase egɔme be ne míkpɔ míyi míbe ku nuwo me to nuwo me tututu. Be míate ŋu ase nanewo gɔme. Míese gɔme be apostolo Paulo ŋlɔ nu na Romatɔwo, Roma be Kristotɔwo. Roma nye enye edukɔ gã aɖe le gaƒoƒo ma me. Enye dukɔ gã aɖe le gaƒoƒo ma me yi ke César nye be kplɔla. Enye dukɔ gã aɖe le gbadagbawo ƒe akpa dzi, le economy ƒe akpa dzi. Le dukɔ ma mea, nyɔnu kple ŋutsu yi ke nye Yesu Kristo ƒe srɔ̃la, nusrɔ̃la. Apostolo Paulo ŋlɔ nu na wo. Apostolo Paulo mayi gaƒoƒo ma mate yi ɖe mayi ɖe Rome nyigba dzi kpɔ o. Eŋlɔ nu na Kristotɔwo be woate ŋu abɔbɔ wo ɖokui na dziɖuɖu. Le miaƒe nugɔmesese me la, mi miave se nya ŋutsiwo gɔme. Le Grek kpakpa dzi la, le ɖusi me mikpɔ Grek kpakpa dzi eye míabe nugɔmesese me nyui la, míabe dzi enya ŋutiwo gɔme le Grekitɔwo me. Le fie la, efia ŋuti ye efia yi ke nye efia sɔto ɖe woƒe domenyinu ŋuti, menye fia yi ke dukɔ tsã o. Le fie la, míɖo dziɖuɖu le Grek me nye exousia. Dziɖuɖu le Grek me, Grekitɔwo me. Egɔme nye tiatia be ŋutete, tiatia be ŋutete le dɔwɔwɔ me, tiatia be ŋutete le vovo aɖe me, vovo yi ke nye dɔwɔwɔ. Edu sia egɔme hã nye ŋutete, tame be ŋutete yi ke wonana be woate ŋu woakplɔ ŋutete yi ke woanɔ wo si be woate ŋu akplɔ nu, woate ŋu awɔ dɔ. Tiatia be ŋutete ete nye ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe ŋutete, ete nye ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe ŋutete, exousia. Enya gblɔ na mi be Paulo gblɔ be dziɖuɖu la, dziɖuɖu nye Mawu dɔwɔla. Eye míakpɔ nya ŋuti gɔme diacre be gɔmesese me. Paulo ŋlɔ be dziɖuɖu nye Mawu ƒe nuɖoɖoanyi be ale yi ke woakplɔ nu le menye amegbetɔ o, vɔ ale yi ke nàkplɔ ame. Míase egɔme be Mawue nye ame tutugbã yi ke ɖo kpɔkplɔ ɖe anyi be nu. Enye efia tutugbã eyi ke nyaŋlɔɖi gblɔ be Mawue ɖo dziɖuɖu ɖe anyi. Fia woƒo nu tsɔ ku ɖe ŋutete ŋuti. Ne wobe dziɖuɖu le egɔme nye ŋutete. Míƒo nu, womeƒo nu sɔ ku ɖe amegbetɔ ŋuti o, woƒo nu sɔ ku ɖe ŋutete ŋuti. Ale yi ke nàwɔ dɔ, ale yi ke nàwɔ dɔ nàwɔ nyui na amewo. Ale yi ke dziɖuɖu la wɔ nyui ne edumeviwo. Míase, míegɔme se ge. Womeɖe nuwo gɔme nyuie ɖe hanɔƒeawo me o. Wotrɔ nya, nyawo gɔme, nyawo to eme. Amegbetɔwo be dzimedzodzro la, wotrɔ nyawo te, nyawo gɔme. Nya gblɔ, gblɔ, gblɔ be ɖe dziɖuɖu ɖe sia ɖe tso Mawu gbɔ. Le fiye la, woƒo nu sɔ ku ɖe ŋutete ŋuti, womeƒo nu sɔ ku ɖe amegbetɔ ŋuti o. Woƒo nu sɔ ku ɖe ŋutete, ʋɔnudɔdrɔ̃ ƒe ŋutete, fianyenye ƒe ŋutete. Ele eme be amegbetɔwoe zãna ŋutete ma. Vɔ ɖe le fiye ɖe Paulo ƒo nu sɔ ku ɖe ŋutete ŋuti. Exousia le Grek me ɖe menye amegbetɔ o, enye ŋutete, enye kpɔkplɔ be ŋutete. Eke Mawu ɖo, Mawu wɔ Adam ɖa. Egblɔ nɛ be wòazã ŋutete ma le anyigba dzi, ebe wòaɖu ɖutu ɖe elã, elãwo dzi. Adam ɖo ŋutete ma. Ezãna ŋutete ma eyi ke wòdze nu vɔ̃ me ɖe, ebu ŋutete ma. Eyi ke Adam, ŋutsu Adam, dze nu vɔ̃ me le, wonyɛ le abɔ la me, wonyɛ dzo le abɔ la me. Ŋutete ɖe sia ɖe tso Mawu gbɔ ele eme. Woto ŋutete ka? Ŋutete yi ke ku ɖe kpɔkplɔ ŋuti. Ŋutete yi ke ku ɖe ahe to ne ame yi ke wowɔ ame. Ale yi ke woana dzɔdzɔenyenye dɔwɔwɔ ma yi ke na dzɔdzɔenyenye ɖo anyi. Dɔwɔwɔ yi ke na be dzɔdzɔenyenye nana anyi. Dɔwɔwɔ ma yi ke na be ne nèwu ame ɖe woalé wo, ebe ne le fifi ɖe woalé wo. Dɔwɔwɔ ma yi ke na be ne ezu gbadagba ɖe woɖo la lé wo. Dɔwɔwɔ ma yi ke na be ɖe ne nyɔnu ɖe ƒo ŋutsu ɖe ɖe ne ŋutsu ɖe ƒo nyɔnu ɖe ɖe woalé. Dɔwɔwɔ ma yi ke be ɖe ne ame aɖe sɔ kakla wu ame ɖe ɖe woɖo la lé. Dɔwɔwɔ ma ye kpɔkplɔ ma ye enye exousia Grek me. Ege enye ale yi ke na woasɔ dzɔdzɔenyenye va nyɔnyui nyuiwɔwɔ. Dɔwɔwɔ ma yi ke be ne wometu edume be ga o ɖe, be edua nawɔ dɔ ɖe, woɖo la he to na ame, woɖo la lé ame. Dɔwɔwɔ ma eŋuti Paul gblɔ be ɖe dziɖuɖu ɖe sia ɖe so Mawu gbɔ ebe dɔwɔwɔ ɖe sia ɖe yi ke ɖo ɖe anyi be woate ŋu asɔ dzɔdzɔenyenye kple dɔwɔwɔ va ɖe eye Mawu ɖo elabe Mawu nye Mawu lɔ̃ame, nye Mawu dzɔdzɔenyenye ƒe Mawu, enye Mawu yi ke sɔ dzɔdzɔenyenye kple nyuiwɔwɔ va. Ege dɔwɔwɔ ma kpɔkplɔ ma etso Mawu gbɔ. Kpɔkplɔ bu eye dɔwɔwɔ bu yi ke ŋuteteɖeamedzi yi ke be woawu ame yi ke be woado ame gbɔ akpasesẽtɔ abe Hitler ene. Ale ke woate ŋu abɔbɔ ame ɖokui ne Hitler yi ke be Hitler ɖo eɖokui dzi be yeawu ame le kpɔɖeŋu me. Mía nɔviwo nye womate ŋu kpasa dziɖuɖu amegbetɔ nyɔnu ŋutsu yi ke sɔ be ŋutete zizi ɖe ame dzi be ŋutete be ate ŋu awu ame, agblẽ ƒomewo dome, abe asɔ duga. Womate ŋu abɔbɔ mía ɖokui na amegbetɔ ma o. Gbeɖe. Menye nu yi ke Paulo gblɔ eme o. Nyagblɔɖiwo woɖe nyagblɔɖiwo me nyuie o. Mímate ŋu awɔ gbesɔsɔ kple fiafi mawo, ame mawo yi ke nye ŋuteteɖeamedzi be kpɔkplɔ be woate ŋu ate wo ɖokui ɖe dukɔwo dzi afi dukɔwo, woafi dukɔwo kple tsakatsakawo. Mímate ŋu akpasa ame mawo do. Enyagblɔɖia gblɔ na mí le kpukpui enea me be ebe egblɔ be elabena Mawu ƒe subɔla wònye le wò nyonyo ŋuti. Le fia míadzi mawudɔwɔla me atsi eme ne wobe mawudɔwɔla magistrat ɖe. Míatsi eme aku nuwo me le Grek ƒe agbalẽ me. Donc voilà le grec, hein, le mot grec traduit en français par magistrat, serviteur, qui est serviteur de Dieu. Donc ici, le magistrat le fie ɖe selon Dieu, mawudɔwɔla qui est une autorité, yi ke nye dziɖuɖu le enye diacre mawudɔwɔla ma nye be gɔmesese le Grek me ɖe enye diacre. Ame kae nye diacre le Mawu ƒe nukpɔkpɔ me? Grek to Grekitɔwo me ɖe wobe ame yi ke nye dɔla ame yi ke nye dɔla ame yi ke le ame ɖe gɔme yi ke wɔna dɔ na amea egɔme ema. Dziɖuɖu le nye ame yi ke le duviwo gɔme wɔna dɔ ne duviwo. Dudɔnunɔla awɔ dɔ ne Mawu sɔ ku ɖe Mawu ƒe ŋutete ŋuti, Mawu ƒe dɔwɔwɔ ŋuti. Edziɖuɖu, ame yi ke wowɔna dɔ ne fiaxɔ dziɖuɖu me ɖe, woɖo ɖa nɔ edua be kpɔkplɔ te be woate ŋu awɔ dɔ na eduvi, dumeviwo. Ame yi ke awɔ dɔ ne ame yi ke le enyi gã nɛ. Ame yi ke ama aga ne wɔamenɔviwo, ame yi ke wɔna dɔ nyi dɔla asɔ agba axɔ nuɖuɖu ana ame nuɖuɖu. Ame yi ke nye dɔla ne ame kpɔtɔewo le fi ɖe egɔme nye ame yi ke nye dɔla ne ame kpɔtɔewo. Mesɔ kpɔɖeŋu le dukɔ aɖewo me, dukɔ aɖe yi ke nye dume dziɖuɖua me be dɔwɔtɔwo woɖona ŋu abe amegbetɔwo nene abe dumeviwo nene, woɖona pipa abe dumeviwo nene, wowɔna dɔ abe ame yi ke wonye dɔla ne dukɔa be dɔla. Enye ame yi ke ɖuna nuna nu kple ame sia ame dumeviwo. Dziɖuɖu be yi ke Mawu ɖo ɖe anyi ema yi ke nye dziɖuɖu yi ke nye dumeviwo be dɔwɔla. Dɔwɔwɔ ma, kpɔkplɔ ma. Mawu ɖo ɖe anyi be woate ŋu awɔ nyui na ame. C'est pour cela Paul dit Eya ŋuti justement Paulo gblɔ be que celui qui ne craint pas le magistrat, ame yi ke mevɔ̃ dziɖuɖu yi ke ɖo ɖe anyi ɖe le aɖokuiwo sɔ ku ɖe Mawu ŋuti ɖe be mavɔ̃ dziɖuɖu oa, wɔ nyui eye naxɔ eƒe tutuɖo, naxɔ eƒe kafukafu. Va quand même louer les gens, le Ame yi ke nye dziɖuɖu yi ke tso Mawu gbɔ ɖe ate ŋu akafu dumeviwo. Car le magistrat sert le Seigneur Elabe pour notre bien. Dziɖuɖu nye Car ce n'est pas en vain qu'il Mawu dɔwɔla serviteur de Dieu. Elabena Donc, un président dumevi ɖe dukplɔla ɖe enye Mawu ƒe dɔwɔla le nyaŋlɔɖiwo me sɔ ku ɖe Mawu ŋuti. Quelqu'un qui sert Dieu, c'est quelqu'un qui ne va pas tuer son Ame yi ke nye Mawu dɔwɔla ɖe ame nye ame ke la wu woƒe dumeviwo. Ame yi ke nye Mawu dɔwɔla ɖe mate ŋu agblɔ ne gbadagbawo be woagã ayi aƒo dumeviwo, awu dumeviwo o, elabe Mawu ɖoe ɖe anyi be wòawɔ nyui. Nyuiwɔwɔ, dzɔdzɔenyenye ɖe megɔme nye be woasɔ etu awu dumeviwo yi ke womefi fi o, dumeviwo yi ke wobe wozɔ be yewodzi be dzɔdzɔenyenye nanɔ anyi, be économie nanɔ nyui. Parce que nous en avons les moyens. Elabena mi ɖo ŋutete. Et au verset 5, Paul dit Le kpukpui 5 le eŋutie míabɔbɔ mía ɖokui na dziɖuɖua. C'est à cause de la conscience aussi que nous devons. Sɔ ku ɖe míaƒe dzitsinya ŋuti. Amegbetɔ ƒe dzitsinya, ame yi ke nye dumevi nyui ɖe, eƒe dzitsinya la wɔ dɔ. Bien sûr, qui ne nous demande pas de nous éloigner. Azɔ ɖe seawo dzi vɔ ese yi ke ke mu gblɔ na mi be míagbe nu le Mawu ŋuti o. Le kpɔɖeŋu me, ne wogblɔ be awu ame ɖe, Mawu megblɔ be míawu ame o. Voilà. Et voilà ce que Paul voulait nous Enu yi ke Paulo be yeafia mí ema be dziɖuɖu ɖe sia ɖe tso Mawu gbɔ, elabe dziɖuɖu be dɔwɔwɔ ɖe sia ɖe Mawu ɖo ɖe anyi be wòawɔ nyui. Vɔa la dziɖuɖu be dɔwɔwɔ yi ke wɔna dɔ be enyi teteɖeamedzi be nuwɔwɔ, teteɖeamedzi be kpɔkplɔ la, mi mate ŋu abɔbɔ mía ɖokui nɛ o. Voilà. Et c'est ce que Paul Enu yi ke Paulo dzi be agblɔ afia mí ema. Voilà. Et nous sommes en France. Mi le France nyigba dzi, le kpɔɖeŋu me, esewo le be mafifiwo, mawu amewo. Míekpɔ míabe dukplɔlawo o asɔ gbadagbawo be woava da tu ɖe ame yi ke wole zɔzɔm ŋuti le nyuitɔ me. Esewo le France nyigba dzi yi ke na be ame tsitsiwo woakpe ɖe ame tsitsiwo ŋuti. France nyigba kpena ɖe ame tsitsimawo ŋuti le edu gã me. Le míaƒe le du ɖewo me le Asie nyigba dzi la, ɖe dukplɔlawo nye nuteɖeamedzi be nya awu ame kple tɔmɔwo. Woxɔ se be wonye efia alo vɔ be wonye dukplɔla sɔ ku ɖe se aɖe ŋuti. De briguer un troisième mandat, mais ils veulent quand même rester au pouvoir. Wowɔ dzi bena yeanɔ zikpuia dzi, vɔ ɖe woabe game su vɔ dzi be yeanɔ zikpuia dzi. Quand il y a de tels comportements, Ne nɔnɔme ma le présidents sont avant tout des humains ne nɔnɔme ma le contre dukplɔlawo yi ke nye amegbetɔ yi ke wotsi tre ɖe Mawu ƒe nya ŋuti, pour faire du bien au peuple, vɔ ɖe Mawu ɖo défendre le peuple, pour nourrir le peuple. Dziɖulawo be woate ŋu awɔ nyui na amewo, enye Mawu dɔwɔla be woate ŋu akpe ɖe dumeviwo ŋuti, be woate ŋu anyi woabe dumeviwo. Vɔ ne wobe yewo ma dzo le zikpuia dzi o, vɔ ɖe wobe yewoafia ame be ɖe míate ŋu adze klo ne ame mawoa gbeɖe? Yohanes eyi ke egblɔ ne fia Herod be medze bena nasɔ. Fofo be srɔ̃. Ɖe míagblɔ be Yohanes kpɔ ŋkume ne fia Herod la? Eye ke Herod mewɔ nyui o ko ɖe, mewɔ nyui sɔ ku ɖe ale yi ke Mawu ɖoe ɖe anyi o ɖe. Dɔwɔwɔ yi ke Mawu ɖo ɖe anyi ɖe, ekema míaƒo nu nɛ agblɔ nɛ be menye nenema ye o. Míayi ɖe Daniel Daniel tatɔ̃. Eye efia Nebukadnezar wɔ sikalegba wòkɔ abɔklugui blade eye wòkeke abɔklugui ade eye wòtsɔe li anyi le ɖe Durabali la me le Babel-nyigba dzi. Eye fia Nebukadnezar dɔ amewo ɖo ɖa be woaɖaƒo amegãwo, anyigbadzi nunɔlawo, aʋafiawo, ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe amegãwo, nudzikpɔlawo, sefialawo, ʋɔnudrɔ̃lawo kple anyigbawo ƒe dziɖuɖu dɔwɔlawo katã nu ƒu ne woava akɔ legba si fia Nebukadnezar li anyi la ŋu. Tete amegãwo, anyigbadzinunɔlawo, aʋafiawo, ʋɔnudrɔ̃lawo ƒe amegãwo, nudzikpɔlawo, sefialawo, ʋɔnudrɔ̃lawo kple anyigbawo ƒe dziɖuɖu dɔwɔlawo katã ƒo wo ɖokui nu ƒu be woakɔ legba si fia Nebukadnezar li anyi la ŋu eye woatsi tre ɖe legba si Nebukadnezar li anyi la ŋgɔ. Eye gbeƒãɖela do ɣli sesĩe bena, Mi dukɔwo, anyigba dzi dukɔwo kple gbegbɔgblɔwo wole se dem na mi be, ne miese gbewo, dzewo, gasaŋkuwo, saŋkuwo, venɔwo ƒe dzewo kpakple saŋkuwo ƒomevi vovovowo ƒe ɖiɖi la, miadze klo ado gbe ɖa na sikalegba si fia Nebukadnezar li anyi la. Ke ame si medze klo do gbe ɖa o la, woatsɔe aƒu gbe ɖe kpo si me dzo le bibim le me enumake. Eya ta esi dukɔwo katã, anyigba dzi dukɔwo kple gbegbɔgblɔwo nya se kpewo, dzewo, gasaŋkuwo kple saŋkuwo kpa le saŋkuwo ƒomevi vovovowo ƒe ɖiɖi ko la, wo katã wodze klo hede gbe ɖa na sikalegba si fia Nebukadnezar li la anyi. Enumake Kaldea ŋutsuwo va tso Yudatɔwo nu eye woxɔ edzi gblɔ na fia Nebukadnezar bena, Fia nenɔ agbe tegbe. Wofia ede se bena ne ame sia ame se kpewo, dzewo, ga, kasaŋkuwo, saŋkuwo kple venɔwo ƒe dzewo kpakple saŋkuwo ƒomevi vovovowo kple ɖiɖi la, woadze klo ado gbe ɖa na sikalegba la. Ke ame si medze klo hedo gbe ɖa o la, woatsɔe aƒu gbe ɖe kpodzo si le bibim la me. Yuda ŋutsu siwo nètsɔ ɖo Babel-nyigba ƒe dziɖuɖuwo dɔ nu, Sadrax, Mesax kple Abednego la, fia ƒe se la metsɔ fu la me na wo o. Womesubɔ wo. Womesubɔ wo wo mawuwo o eye womedo gbe ɖa na sikalegba si neli anyi la o. Enumake Nebukadnezar de se le dɔmedzoe kple dziku me be woaɖakplɔ Sadras, Mesas, Mesax kple Abednego vɛ eye wokplɔ ŋutsu siawo vɛ na fia la. Tete Nebukadnezar xɔ edzi gblɔ na wo bena, Sadras, Mesax kple Abednego vae migbe be yewomasubɔ nye Mawu eye mido gbe ɖa na sika le sikalegba si meli anyi la o oa la oa? Eya ta midɔ ɖo midɔ midɔ ɖo ne miese kpewo, dzewo, gasaŋkuwo, saŋkuwo, ve venɔwo ƒe dzewo kple saŋkuwo ƒomevi vovovowo ƒe ɖiɖi la, ekema miadze klo ado gbe ɖa na legba si mewɔ la ke. Ne miedo gbe ɖa nɛ o la, ekema woatsɔ mi aƒu gbe ɖe kpodzobibi la me enumake. Mia Mawu, enumake Mawu kae ate ŋu aɖe mi tso asinye me? Tete Sadras, Mesak kple Abednego woɖo ŋu gblɔ na fia la bena, Nebukadnezar, nya sia ŋuɖoɖo meve mi o. Kpɔ ɖa, mia Mawu si subɔm miele la ate ŋu aɖe mi tso kpodzo bibi me eye wòate ŋu aɖe mi tso wò fia si me, wò fia si me. Ke ne menɔ alea o hã la, menɔ alea o hã la, fia nyae be miele wò, wò mawuwo subɔ, subɔ ge akpɔ geɖe, akpɔ gbeɖe o, eye miado gbe ɖa na sikalegba si le, si neli anyi la o. Ame mawo wonye xɔsetɔ. Ɖewo kpɔ ŋkume ne fia gbeɖe, ɖewo zu fia gbeɖe. Womedzi bena yewoadze klo ne sika legba o, elabena le Mose ƒe agbalẽ evelia eta ame ta blaeve me abe woma subɔ mawu bubu aɖeke do ŋkume na ame eye womaɖo mawu bubu aɖeke eye womawɔ kpetata aɖeke sɔ do ŋkume na ame. Ame mawo woɖo to woaƒe Mawu. Shadrach kple Abednego. Ne dziɖuɖu aɖe be miaɖo framasɔni ɖe me, miamewo ke nyi Kristotɔ, mi ma trɔ asubɔ nutatawo be miado bubu dziɖuɖua ŋuti o. Ne be miawu ame, be miadɔ ame gbɔ akpasesẽtɔe, ɖe miawɔ agbe ɖe? Eye mikpɔ kpukpui kpɔtɔea, wobe efia la do dziku eye wòtsɔ ame 3 mawo sɔ do kpodzo la me. Eye wodo dzo kpɔ ame zi adre eye wòtsɔ 3 do me. Eŋkɔgbea enye be fia la edo vɔvɔ̃ eye ekpɔ be ame 4 ele kpodzo la me. Vɔ la 3 yi ke wosɔ do me eye Mawu ŋutɔ le teƒe ma be yeava ɖe wo. Te Nebukadnezar te ɖe kpodzo bibi la ŋu hexɔ edzi gblɔ bena, Sadrak, Mesak kple Abednego, mi dziƒoʋĩtɔ la viwo mido va. Enumake Sadrak, Mesak kple Abednego wodo tso dua me. Eye amegãwo, anyigba dzi nɔlawo, aʋafiawo kple fia ƒe aɖaŋuɖelawo ƒo wo ɖokui nu ƒu eye woɖe ŋku ɖe ŋutsuawo hekpɔ be dzo mewɔ naneke ŋuti na wo o, eye woƒe taɖa mefiã o, naneke mewɔ woƒe awuwo o, eye dzo meʋẽ le wo ŋu o. Tete Nebukadnezar xɔ edzi gblɔ bena, Woakafu Sadrak, Mesak kple Abednego ƒe Mawu la, ame si dɔ eƒe dɔla ɖa be woaɖe eƒe subɔla, wòaɖe eƒe subɔla siwo ɖoa ŋu ɖe eŋu, wo ame siwo da fia ƒe nya dzi eye wotsɔ wo ɖokui na be yewo. Yewomagasubɔ mawu bubu aɖeke alo ado gbe ɖa nɛ akpe ɖe yewoƒe Mawu la ŋu. Ils ont changé le Woda fia be nya dzi eye wotrɔ ebe ɖoɖo. Ema enyi nu gã ɖe. Hanoƒea be dɔdeasi ema. Tout en respectant les hommes, Míate ŋu míato nyateƒe ne amegbetɔ ƒomea to bubu me. Eye le fi la, woɖo nya kple fia. Fia yi ke nye akpasesẽ fia. Eyi ke na be amewo woasubɔ gbɔgbɔ vɔ̃wo akpasesẽtɔe. Sadrak, Mesak kple Abednego wonye Kristotɔwo, wonye dzixɔsetɔwo, enye Yudatɔwo ƒe dzixɔsetɔwo. Wonye Kristotɔ abe míawo ene. Vɔ la, woxɔ Israel ƒe Mawu dzi eye wolé wo ɖokui sesĩe. Enye to ma me la míabe tsɔtsia be yometsitsi, tsɔtsia be fukpekpe, tsɔtsi vavã to nyateƒe. Nebukadnezar be fia etsi wo yome eye Mawu ɖe wo ɖa eye edukɔa xɔ nyɔnyɔ sɔ ku ɖe Sadrak, Mesak kple ame be Mawu lɔlɔ ŋuti. Le egbe la, tsɔtsi gbogbotɔ, hanoƒe gbogbotɔwo wole tsakatsaka me eye pastɔ geɖewo woxɔ ga eye wome nyateƒe tom o. Gaƒoƒo la sesẽ. Aleke medzi be míabe dzidɔnunɔlawo woaxɔ kekeli, woaxɔ nyateƒea ne tsɔtsia me ɖe gbeƒã nya nyui vavã la o. Mi le do ŋusẽ dziɖuɖa yi ke dɔ wɔm nyui eye mi le gblɔ na dziɖuɖa akpasesẽ dziɖuɖawo be woadzo le zikpuia dzi. Mi gblɔ be miatɔ te anɔ mia dukɔwo wum eye miaɖo nya ɖe ne Mawu, miaɖo kuxe eduviwo dome eye mi mate ŋu aga akplɔ wo o. Ne wova le aƒa dom, wole mianya miabe gaƒoƒo me eyi ke miwɔ miabe game vɔ ɖe, ɖe miadzo eye miana bebu nava. Miwɔ nu da ɖe mi ɖe atsi ame bubu wɔ dɔa sɔ yi ŋkɔ. Eyi nye amehavi be lɔlɔ. Eye ne mi me le azikpuia dzi be mi ma dzo o ɖe, menye nu yi ke nyi enu nyui o. Gaƒoƒo yi ke me mi le ɖe, le Afrika be duwo me ɖe, le Congo nyigba dzi ɖe, dzidɔnunɔlawo ku ɖe azikpuia dzi la, wonɔ azikpuia dzi womedzi be yewoadzo. Ɖo gaƒoƒo ya me ɖewo ase nu gɔme be ɖewo la nye ame yi ke wotu nu la wonye ame kewo wɔ dɔ eye wowɔ dɔ da ɖi be yewoaɖe ati domenyinu aɖe da ɖe. Nu ka ŋutie wodzi be yewoanɔ azikpui la dzi kaka sɔe ɖe woƒe ku me? Nu ka ŋuti wodzi be yewoanɔ? Wonya be ne yewodzo le zikpuia dzi ɖe, woadrɔ̃ ʋɔnu na yewo. Emitsɔ kpɔɖeŋu va tɔxɛ ɖe le dɔnɔla Mandela yi ke wòwu ebe dɔ nu eye wòdzo ɖe ati mɔ be amebu nava. Elabe ewɔ dɔ ne ebe du ƒe nyonyui. Mete ɖe zikpuia dzi be yemadzo. Miate ŋu atsɔ kpɔɖeŋu ma. Mi tsɔtsi hame, mi mele politiki wɔm o. Menye nane wòdze nue be manɔ parti politique ɖe me o. Menye meƒo nu abe Kristotɔ yi ke le fu kpem, yi ke le fu kpem sɔ ku ɖe eku ma gbogbo yi ke nu yi ke wole dzɔdzɔm. Dukɔviwo yi ke wole wuwum, wowu wo ne mekpɔ nɔvinyewo, nɔvinye ŋutilãmewo yi ke nyi Lubatɔwo, yi ke nyi Lubatɔwo yi ke wowu ame geɖe. Meɖo le Mawu ƒe dɔwɔwɔ me la, nɔviwo yi ke nye Lubatɔwo, ame nye ame xɔasiwo. Ɖe mi be mabɔ nua? Mabɔ nua ne mekpɔ nu ge nu mawo ame wu me be gbeɖe. Nye be nu bɔgɔ ne mekpɔ nye dukɔ wole nye dukɔ wum, ne mekpɔ nye nɔvinyewo wole nɔvinyewo wum, ne mekpɔ enɔnyewo le avi fam, wole avi fam, eviwo le avi fam wo nɔ la, me be eyi ke menye Kristotɔ ɖe. Ehiã be maƒo nu ne amewo, maƒo nu ne akpasese dukplɔlawo be Mawu la bia mi adrɔ̃ ʋɔnu na mi ɖe ame yi ke wole ʋu kɔm ɖe amewo ke wole kukum. Ema enyi enya etsɔ tsia be nya eye nyagblɔɖi gbeƒãɖela ko la ɖe gbeƒã ɖe woawo ɖe kpẽkutɔ ɖe tsɔ tsia be kpẽkutɔ ɖe nyagblɔɖi gbeƒãɖelawo ɖe. Gaƒoƒo la su, gaƒoƒo la de be ame ɖe sia ɖe natsi tsitre, ne wòaʋli wɔamenɔ ahedalawo ta be míawoe nye gbe ne ame yi ke womele nu ƒom o. Ƒo nu ne ame yi ke womete le nu ƒom o. Eye mekpɔ nu yi ke le dzɔdzɔm le nye dukɔa me yi ke ame gbogbo yi ke wole wum le Beni. Dukɔ geɖewo, nyɔnuwo, nɔvinyewo, dadanyewo, enɔnyewo kple eviwo. Ne mekpɔ ame mawo wole xexenu, wole zɔzɔm, wodzo yi Angola, woyi teƒe, woyi wosi yi ɖe dzuwo me. Eye ame aɖewo yi ke ame bubuwo va sɔ xɔ woƒe anyigba. Meɖo la ƒo nu ƒo mate ŋu eye mate ŋu aƒo nu. Ame ɖeke mate ŋu ana mabɔ nu. Ne mekpɔ ame kewo nye politikitɔwo wole tsakatsaka me, meɖo la ƒo nu ƒo. Miɖo la ƒo nu ƒo. Miɖo miado gbe ɖe na ame mawo. Voilà, aƒo nu ƒo ana be amewo anya nu yi ke le dzɔdzɔm. Megblɔ be le Europe nyigba dzi le duwo me le yevuwo de wɔ dɔwɔwɔ ma yi ke na be wokpena ɖe edukɔ ŋuti nyi suku yi ke nyi suku nyi nu veve be tso ƒe 90 ne ɖeviwo nayi suku anya nu. Le eƒe 2 me la, ɖeviwo yina suku le Afrika nyigba dzi la. Ɖevi gbogbotɔwo nya nu vɔ womate ŋu ayi suku o. Ɖe mikpɔ be nu ma nyi nu nyuia? Medze edzi o. Ŋɖo aƒo nu ƒo abe Kristotɔ ene elabena nufiafia nye nu eye nu tutu gbã. Eye nu tutu gbã aleke wogblɔ le lododo me be nahe ɖevia ale be ne si le mado le he ɖevia le ga yi ke me wodzi la. Le ƒe 50 me le Congo nyigba dzi la, ɖeviwo nɔ anyi ke womexɔ nunya, womexɔ nufiafiawo, ɖeviwo le sa ɖim le xexe nu. Ɖevi aɖewo trɔ zu dzila, woɖo ƒe 50, 40 yi ke wonye dzila vɔ la, nu sugbɔ, ame sugbɔ wonya nu vɔ la, nunya ho te, naɖo ho te do. Ame aɖewo medo ŋusẽ o be dziɖuɖua be dɔdeasie ma be woakpe ɖe nenema amewo ŋuti eye woana be woado wo ɖo ɖa egbe dzi be woasrɔ̃ nu, woakpla nu bubuwo, nu yi ke míawo mi meɖo o eye woagbɔ va edua me ava tu dua. Le Afrika nyigba dzi la, le kpɔkplɔ ma yi ke mi ɖo la, enyi kpɔkplɔ akpasese be kpɔkplɔ. Ne mi kpɔ Mali nyigba dzi le dziɖɔnunɔla aɖewo woxɔ wozɔ ɖe woƒe gamea dzi. Le Senegal be akpa dzi hã, ame aɖewo wowɔna wodzra agbagba eye le mía gbɔ le Congo nyigba dzi le nuka ŋuti. Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2 kpukpui amewo 3. Eya ŋuti mibɔbɔ mia ɖokui ɖe amewo ƒe nuɖoanyi katã te le Aƒetɔ la ŋuti, eɖanye ɖe fia si ŋusẽ le la te o, eɖanye ɖe dziɖula siwo wodɔ ɖe dɔgbe le hlɔ̃biabia vɔ̃wɔlawo kple nyuiwɔlawo kafukafu la te. Kpɔ be dziɖula yi ke nye Mawu be kpɔkplɔ, Mawu nuɖoɖoanyia enye dziɖuɖulawo yi ke wona ʋɔnudɔdrɔ̃ fiafitɔwo kple amewulawo eye woawo ŋutɔ hã le dzɔdzɔenyenye me. Ce n'est pas le cas. Vɔ la menye nenema wònye le míaƒe dukɔwo me o. Et c'est pour cela Eya ŋuti mi le gbe dom ɖa be míaƒe dziɖulawo natrɔ woaƒe de se comporter. Nɔnɔme. Pense à leur pays. Woabu woaƒe dukɔ ta, woabu woa viwo. Quel pays allez-vous Edu laisser à vos kae enfants, les enfants qui miagblẽ da ɖe ne miaƒe viwo? Miaku gbe ɖeka, miaɖa tsi edu ka du gbegblẽa? Parce que le mal que Elabe baɖa yi ke wɔm mi le ɖe retourner contre vous. Ava ɖo mia ŋutɔ mia ŋuti. Alors faisons du bien à tout le monde. Miwɔ nyui na ame sia ame. Nous les uns les autres. Mikpe ɖe mia nɔnɔewo ŋuti. Aimons-nous. Milɔ̃ mia nɔnɔewo. Nous avons le plus Miɖo grand roi. efia gã bubutɔ Yesu Kristo Nazaretitɔ yi ke mía katã míaʋu nu me na míana kɔnta. Quand les Écritures nous demandent de Ne nous soumettre aux autorités, ŋɔŋlɔliwo gblɔ na mi be elle fait, míaɖo to dziɖulawoa, wogblɔ be c'est-à-dire à exousia, wogblɔ woƒo nu tso ku ɖe exousia ŋuti enye dziɖula yi ke Mawu be dɔwɔwɔ établi par le Mawu ɖo ɖe anyi ɖo be dɔwɔwɔ be woakpe ɖe dukɔmeviwo ŋuti. Mais vous avez des hommes qui exercent Wala mi ɖo une autorité amewo yi de ke manière despotique comme wo dziɖulawo yi ke wozãna woabe Mais ces hommes, wɔna ŋutete akpasesẽtɔ. Oui, Dieu peut permettre à ce Mawu la te ma na be femme exerce un pouvoir ame ɖe pour punir, ate ŋu awɔ ŋutete asɔ drɔ̃ ʋɔnu ne dukɔ ɖe. En tant que chrétiens, nous croyons cela parce que cette Eyi ke mi nation kristotɔa mi xɔe dzi se. Vɔ la elabena dukɔ ma me wɔ ɖe Mawu be sewo dzi o. Péché par rapport à nos Eyi ŋuti mi le gbe dom ɖa mi le nu vɔ̃ gɔme ʋum nous vivons chez nous au Congo. Ne míaƒe dukɔwo. C'est aussi Gbe les amis, ce qu'on a vécu avec Kongotɔwo hã nu yi ke mi dzɔ kple Mobutu kple Kabila c'est aussi à be cause de nos fautes. Mía dukɔmeviwo ƒe vodada ŋutie. Les Juifs ont péché. Vɔ la yi ke Yudatɔwo wowɔ nu vɔ̃ ɖe Mawu sa ame ɖe yi ke be sɔ drɔ̃ ʋɔnu na wo. Dieu est sensible à la souffrance Mexɔ dzi se be Mawu de Manassé. Ele to ɖom ne RDC Congo be dukɔa ƒe vevesese. C'est pour cela, mes amis, Eye ŋuti mes compatriotes, mes frères et sœurs, nɔvinyewo Kongotɔwo toutes les régions, le teƒe sia teƒe unissons-nous, soyons unis dans l'amour miƒo et prions les uns míaƒo míawɔ ɖeka eye míado gbe ɖa ne mía nɔnɔewo eye míado gbe ɖa míaƒe dukɔ que Dieu nous pardonne be Mawu na toutes ces années ne sɔ ke mí ne ƒe geɖe mawo yi ke míewɔ vodada subɔsubɔ vlovlowo Et je crois que le Seigneur va nous eye mekpɔ be Mawu Et je prie pour la ɖo to mí eye diviser en plusieurs morceaux. Wòaɖe se na mí. Mele gbe dom ɖa be dukɔ nye la nakpɔ ɖeɖe Connaissent l'évangile véritable. Be woaxɔ nyanyui gbeƒãɖeɖe vavã eye alakpa pastor yi ke wole abe Baal be prophète mɔwo ene qui ont été, yi ke n'est-ce pas, utilisés par l'ennemi pour détruire futɔ la zã be yeasɔ gblẽ woƒe dukɔ la au nom be de Jésus-Christ, notre Mawu ne ɖe wo ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me.